Всех приветствую на канале Рухингер, с вами Денис, это Готика Архалос, 96-я серия. Искали мы в прошлом выпуске Мракориса, соответственно, этого сделать не получилось. Думаю, сейчас будем переходить в новую главу, в пятую. А может он здесь все-таки? Все-таки хочется его найти, знаете ли. Он дело в том, что может быть где угодно. Это что, крыша Бодовина? Да. Не знаю, где я как-то пропустил момент с пониманием этого квеста, к сожалению. Так, а я хочу Бодовину на крышу спрыгнуть. Куда я? Куда я полетел? Немного не туда. Как теперь вот попасть обратно? Понял. Немножко не туда загрузилось. Быстрое сохранение здесь не связано с обычными. Q-save, как они называются там? Типа того. Q-save. Так, зелье скорости тогда. Что за новая запись? А, я уже думал, квест какой-то придумали новый. Хорошо. Не, о, нормально. Куда-то я спрыгнул. И чё? Ну ладно, давай тогда поспим на кровати у Бодовина. Как с дзеченных снов, как же хчалбым зобак. Лиловый мирт. Нужен кому-то. Ладно. Приглашаю всех в новую главу. По большей части все выполнено. Все пройдено. По большей части. Пошли. Это я уже проходил этот момент. Так что, ну, буду пропускать. В начале 95-й было или какой серии? Никого не стоит на страже. Сейчас мы будем заходить в дом, а там лежат... А там лежит мертвая охрана, кроме одного человека. Появили все так нагло, оточили нас и устреляли. Он тут говорит в самом дальнем углу. Ну, короче, сейчас подкрадется парень. Они будут говорить, этот типа вот, из-за этого виноват. Сейчас он выстрелит в того, который подкрался на стену. Хватая оружие, они идут, убивают его. И здесь сейчас приходят люди-волкеры, вот они. Ты раз мне вкуживаешь. A co teraz będzie zabawnie? Odłóż broń! No, teraz... Сейчас я здесь заберу арбалет и залезу на крышу. Облутаю этого парня. Облутаю. Z pewnością będzie ich... Так, он предлагает с ним идти. Но мы-то пойдем, но сейчас, прежде чем пойдем, с этих ребят все заберем. Стой. Болты. Там уже пошла драка. Присоединимся к ней. Делаем F5. И пошли. Cholera, wystrzelają nas jak czerwojady. Musimy znaleźć inną drogę. Все, уходим отсюда. Здесь нас тоже ждут. Но этих мы-то порешаем сейчас. Лучше было тут не приходить. Так, а почему на меня агрессия вся была направлена? Облутываем. Тенды тоже не пробьем. Мужчины завратить. Марвин, за мной. И все, сейчас будем прыгать с водопада. И что сейчас? Пропускаем. Так как позволил. Ну тут Марвин что-то подозревает, какую-то фигню. Все, не спрыгивают. Начинается пятая глава. Марвин в кровати. Хорошо. W końcu się obudziłeś. Riordan? Od kiedy jesteś magiem? Czyli mnie pamiętasz? Dobrze, bardzo dobrze. Martwiłem się, że możesz doświadczyć utraty pamięci albo szoku po tym wszystkim, co przeszedłeś. W każdym razie, chyba nie myślałeś, że zamierzam całe swoje życie spisywać magiczne zwoje. W końcu mogę naprawdę pomagać ludziom. Gdzie ja jestem? Co się stało? Spokojnie. Już jesteś bezpieczny, nic ci nie grozi. Znajdujemy się w klasztorze magów wody, na małej wysepce obok Archolos. Хорошо. W lecznicy klasztornej. Kessel przeniósł cię tu zeszłej nocy na własnych ramionach. Zdążył jedynie powiedzieć, że zostaliście zaatakowani przez ludzi Volkera i cały wodny krąg nie żyje. A później sam zemdlał z wycieńczenia.
Gdzie są wszystkie moje rzeczy? Przeor osobiście nakazał zamknąć całe wasze wyposażenie w komnatach arcymagów. Zna on Kessela od jego bardziej spontanicznej strony. Dlatego chciał uchronić was przed kolejnymi pochopnymi decyzjami. O ile odzyskanie wyposażenia na własną rękę raczej jest niemożliwe, o tyle nie musisz się obawiać, że utracisz cokolwiek ze swojego dobytku. Gdy tylko wyzdrowiejesz, odzyskasz wszystko, co do ciebie należy. Ten cały Przeor wie o tym wszystkim, co się wydarzyło? Oczywiście. Przekazaliśmy mu wszystko, co powiedział Kessel. Niestety, nie było tego zbyt wiele. Przeor zdecydował, że ostateczną decyzję w sprawie dalszych działań podejmie dopiero wtedy, gdy porozmawia z Kesselem, ale ten najpierw musi wydobrzeć. Powinieneś wiedzieć, że większość magów w klasztorze pamięta Volkera jeszcze jako młodzieńca, gdy sam dorobił się fortuny i chciał naprawiać świat. Kessel od lat próbował sprawić, by przejrzeli na oczy. Niestety, bez większych sukcesów. W jakim stanie jest Kessel? Niestety, znacznie gorszym niż ty. Sam Adanos musiał wlać w niego siły, żeby dotarł z tymi wszystkimi ranami aż tutaj. Trafiło go kilka bełtów, a upadek z wysokości tylko dokończył dzieła. Robimy wszystko, co możemy, by uleczyć jego ciało, ale niektóre rzeczy po prostu wymagają czasu. Jestem pewny, że za kilka tygodni Kessel będzie już mógł z nami rozmawiać. Musimy jak najszybciej powstrzymać lichwiarza. Spokojnie. W tym stanie nie powstrzymasz nawet chrząszcza. Jeśli masz opuścić mury klasztoru, to najpierw musimy doprowadzić twoje ciało do dawnej sprawności. Potrzeba do tego wielu dni rozsądnego treningu i odpoczynku, tak by nie nadwyrężyć wyniszczonego organizmu. Nie ma jakiegoś szybszego sposobu na leczenie? Kessel uratował mnie już dwukrotnie, nie mogę go zostawić w takim stanie. Tak jak mówiłem, nie każdą ranę da się uleczyć w ciągu kilku chwil za pomocą magii. Czary obciążają organizm. Użycie ich na was mogłoby mieć katastrofalne skutki. Cudem uniknęliście śmierci i powinieneś się z tego cieszyć, jednak potrzebujecie czasu, a Kessel w szczególności. W takim razie oddajcie mi moją broń. Dokończę tę sprawę. Widzę, że nie ustąpisz. Przynajmniej dopóki nie zrobisz krzywdy albo sobie, albo komuś. Nie będę ukrywał, że się tego spodziewałem. Właśnie dlatego, gdy czekałem, aż się obudzisz, pomyślałem o pewnej miksturze, która mogłaby pomóc wam wrócić do zdrowia znacznie szybciej, ale... Ale? Ale to pewnie tylko taka klasztorna legenda. Legenda o recepturze, którą usłyszałem, będąc jeszcze młodym nowicjuszem. Rzekomo jej autorem był Dagobert, niezwykle uzdolniony alchemik. Mag Rierol próbował przez wiele lat ją odtworzyć, ale zniechęcony brakiem sukcesów ostatecznie porzucił pracę. Może gdyby na tę recepturę spojrzała świeża para oczu, to coś udałoby się ustalić. Jak mam go przekonać do pomocy? Rierola? Możesz spróbować, ale już jest tak stary, zrzędliwy i leniwy, że wątpię, by coś z tego wyszło. Szczególnie biorąc pod uwagę fakt, że jesteś spoza klasztoru. Nie możesz sam z nim porozmawiać? Uwierz mi, próbowałem, gdy tylko przeszedłem próbę wody. Rierol chyba obawia się, że receptura ostatecznie okaże się nic nie warta i poświęcił większość swojego życia na mrzonkę. Albo co gorsza, wyjdzie na to, że to nie on, a ktoś inny zdoła ją rozszyfrować. Tak czy inaczej, mijałem Rierola na parterze, gdy szedłem cię odwiedzić. Może dalej tam jest, spróbuj się do niego przejść. Rozprostowanie kości dobrze ci zrobi. Tylko pamiętaj, nie przemęczaj się. Прикольно, я что, я теперь буду так, как инвалид лазить? С пустыми карманами. У меня было 25 там тысяч, если что. До рубля спрошу. Przydałoby się parę... Jak się czujesz, chłopcze? Słyszałem o tym, co się wydarzyło. Spokojnie, znajdziemy winnych i upewnimy się, by odpowiedzieli za swe występy. Dziękuję za troskę, mistrzu. Słyszałem, że pracowałeś kiedyś nad recepturą Dagoberta. Nie wiem, kto ci naopowiadał takich bzdur. Receptura Dagoberta to bajka, którą wymyślili sobie wieśniacy. Mikstura lecząca wszystkie rany? Przecież to niedorzeczne. Pewnie masz gorączkę, młodzieńcze. Najlepiej będzie, jeśli jak najszybciej wrócisz do łóżka. Marvin? To ty? Początkowo nie poznałam cię z tą blizną na twarzy, ale głos wydawał mi się jakiś znajomy. Kto ty? Czy my się znamy? Byliśmy razem na statku, a potem w Silbach. Nie pamiętasz? Nie. Anna? Wiedziałam, że też mnie rozpoznasz. Powiedz mi, co ci się stało? Wyglądasz, jakby dopadło ci całe stado wilków.
Wraz z przyjacielem zostaliśmy zaatakowani przez bandytów. Te parszywe dranie są zmorą tej wyspy. Sama nieomal padłam ofiarą jednego z nich. To nie było nikogo. Chciałam wyruszyć do miasta, by poszukać dla siebie jakiejś lepszej pracy niż to, co proponowali nam w Silbach. Po drodze spotkałam jakiegoś miłego gońca z gildii kupieckiej. Obiecał, że zaprowadzi mnie prosto do miasta. W pewnym momencie zdałam sobie sprawę, że zaczynamy schodzić z głównego traktu. Więc zaczęłam sugerować, że może resztę trasy przejdę już sama. Wtedy zaczęło robić się naprawdę nieprzyjemnie. Na szczęście w ostatniej chwili znikąd pojawił się facet w skórzanej zbroi, który jednym ruchem drewnianego kija ogłuszył tego bandziora. Nie chciał mi podać swojego imienia, ale powiedział mi jedynie, że jest pokornym sługą Adanosa i zaprowadzi mnie tam, gdzie będę bezpieczna. Tak właśnie trafiłam do klasztoru. Magowie zajęli się moimi ranami. A gdy zaczęłam czuć się lepiej i widziałam tutaj tych wszystkich ludzi w beznadziejnym stanie, nie mogłam tak po prostu siedzieć i nic nie robić. Pomagałam przy rannych, trochę prałam i sprzątałam, a nawet gotowałam dla chorych. Jeszcze kiedyś bym o tym nie pomyślała, ale dziś czuję, że spełniam się w pomocy innych. Cieszę się, że wyszłaś z tego cało. Mam nadzieję, że ty też się jakoś trzymasz. A co z twoim bratem? Udało ci się go odnaleźć? Niestety Jorn nie żyje. Tak mi przykro, Marvin. Nie miałam okazji go bliżej poznać, ale wydawał się bardzo dobrym i uczciwym człowiekiem. Gdybyś potrzebował kiedyś o tym porozmawiać, to wiesz, gdzie mnie szukać. Jest pewna rzecz, o którą chciałbym cię prosić. Jasne, Marvin. My, uciekinierzy, musimy się trzymać razem. Mag Rierol jest w posiadaniu pewnego przepisu, dzięki któremu mógłbym znacznie szybciej wrócić do zdrowia. Niestety udaje, że o niczym nie wie. Ledwo chodzę i nie uda mi się go zdobyć samemu. Ale może ty mogłabyś się za nim rozejrzeć. Nawet nie wiem, gdzie znajduje się kwatera mistrza Rierola. Poza tym niezbyt znam się na recepturach, nawet nie wiedziałabym, czego szukać. Mogę sprawdzić dla ciebie, gdzie znajduje się jego kwatera. Gdy poczujesz się lepiej, będziesz sam mógł tam pójść i ją sprawdzić. Jak leci? Nigdy nie zrozumiem, czemu kobiety nie mogą... Mistrz Rierol wyraźnie nakazał, by chorzy pozostawali w łóżkach. Musisz odpoczywać, inaczej nigdy nie poczujesz się lepiej. Ej, ty! Opowiedz... Klasztor został założony. Poniął, dawaj, nie budzę. Nauczysz... Mamy ja wspólny poszucie. Cel, więc myślę, że... Dawaj, bo cię mnie manie. Poczemu by nie? Będę sposobnym magiem. Jeszcze trochę. Czy u mnie tam? Mana 35. Хорошо. Hej, ty! Кулак воды. Хо-хо. Ой, ему уже лучше, смотри. Уже бегает. Właśnie miałam iść cię odwiedzić. Jak się dzisiaj czujesz, Marvin? Szczerze mówiąc, dzisiaj czuję się już całkiem nieźle. Miło mi to słyszeć. Miejmy nadzieję, że jeszcze kilka dni i wrócisz do pełni sił. Jeśli chodzi o tę sprawę, o której rozmawialiśmy wczoraj, wiem już, gdzie jest pracownia Rierola i mogę cię tam zaprowadzić. Mogę tak po prostu wyjść z lecznicy? Riordian poinstruował nowicjusza, że powinieneś odbyć w ciągu dnia spacer, więc nie powinniśmy mieć żadnych problemów. Kazał ci także przekazać tę szatę, żebyś nie biegał na zewnątrz w tych starych, zniszczonych ubraniach. Wybacz, chyba jesteś ostatnią osobą, która nadawałaby się do życia w klasztorze. No i ten niebieski, to chyba nie twój kolor. Nieważne. Nie traćmy czasu i chodźmy. Tylko pamiętaj, że w klasztorze mają dziś jakiś dzień ciszy. Więc nawet nie próbuj wbiegać do losowych pomieszczeń, czy komukolwiek przeszkadzać. Chwila. Magowie nie mają problemu z tym, że kobieta biega po klasztorze? Przez klasztor przewija się naprawdę dużo ludzi. Dawniej podobno był całkowicie zamknięty dla obcych. Ale po tym całym odcięciu się od świata zewnętrznego nie mieli nawet jak wypełniać ślubów w pomocy ubogim. Teraz biedni i chorzy mogą znaleźć schronienie i opiekę. Jedna kobieta i do tego pomocna chyba nie robi im różnicy. Ładno, poszli. Przydałoby się parę wy... Сейчас, хотя można... Почему бы не полазить по монастырю? О, смотри, как прыгает. Все, значит, уже оздоровился. Давай, я хочу залезть сюда. Ну, не рассказывай, но ты все можешь. Красава. Thank you.
собираюсь немножко понарушать правила. Все. Полечились. Быстрое исцеление, твою маму. Там вот я вижу, ящерицы лежат. Отдыхают. Опа. Снайпер трава. Но пока оружия нету, я не стану с ящерицами бороться. Так. И что? И как? Эй. Что, все? Как быть дальше? Я и обратно вернуться не могу. Лютый прикол. Пошли к ящерам тогда. Попробую их обхитрить, конечно. Ну, кулаками я еще ящеров не забивал, это 100%. Чем? Плохо. А ту ящерицу, интересно, забью кулаками, нет? А куда он? А куда она? Пропали куда-то. Ой-ой. Серьезно. Че, не пустишь меня в монастырь, да? Хороший человек. Ну ладно, я сам пройду. Дорогу-то я знаю. Лишь бы тут сейчас пустили. Походу не пропустят. Ты как мне вернуться-то обратно? Я что не знал. Ну-ка. Блин, ну тут я был. Что же делать? Как мне попасть обратно в крепость? Эй, пустите. Это она закрыта со всех сторон. А где я сохранялся хоть? Хрен знает, где я сохранился. Как мне попасть сюда? Тихо, тихо. Ну, что ж ты делаешь, ты, собачье сердце? Амулет мученика зато нашел. Что за амулет мученика? Защита 3. Вот так вот. А там что? А, это что же, пещера, да? Опа, ящерица. Тихо-тихо-тихо-тихо-тихо-тихо-тихо-тихо. Как мне попасть теперь обратно? Походу никак, надо только загружаться. Ох-ох-ох-ох-ох. Пропустите меня спокойно, дайте я зайду, я ж уже свой. Почему вообще эти ворота до сих пор закрыты? Я сейчас же на читах полечу просто-напросто. Если вы так будете делать. Не, я считаю, как бы, этот момент нечестным. Почему я, если нахожу лазейки, не могу... Не, ну... Я-то не должен искать лазейки. Был. Но я-то нашел. Наоборот, похвалите меня. Как вот мне попасть сюда обратно? Не надо, иди на. Так, идем потихоньку. Помаленьку. Вот. А опять же таки, тут же сейчас... Опять же закрытая территория. Ладно, сюда добрался. Дальше как? Может как-то просунуться можно, простиснуться. Пропустите. Ну, идиот. Неужели все придется по новой? Да я... Мне надо. С кайфом. С кайфом, с кайфом. Не, я преодолею это препятствие. Мне все равно. Уже 40 минут серии потратил. Фига себе, что мне все заново начинать? Что я... Сейчас проберемся. А надо будет читы включу. Я не буду загружаться заново, да вы офигели. Амулет мученика не взял, ну ладно. Не сильно-то и хотелось. Тут момент другой. Как мне попасть туда, в крепость? Да твою мать, ну что ты делаешь, ты? Чепуха. Собака, глянь, как прыгает. Зачем ты так прыгаешь? Прыгни по-нормальному, по-человечески. Не, я проберусь на крепость, я 100%. Как тяжело. Ну все, красава. F5. А тут я был уже. Ну то я не знаю, как его обойти. Не, ну если не пускает, я на читах сейчас пойду просто. Как там? Код я помню, Марвин-то этот. На перемещение я не помню.
Сейчас заберу амулет мученика. Я все равно зайду. Это придумали. Я прям сейчас отсюда пойду, не буду ничего придумывать. Сразу чик-чик. А то закрыли они монастырь, гляди-ка. Сейчас откроем. Так, то я. Да, да, хорошо. Погнали. Ну, а что поделать? Начинать заново я не хочу, нифига себе. Сколько времени потратились. Прособирал все. Все. Так, то. Как отключить эту фигню? Надо загрузиться, наверное, да? Не, до сих пор работает. Как отключить Марвин этот саный? Все? Вроде все. Хорошо. Это ограничили. Смотри, куда там. Ограничители. Пошли. Dobra, jesteśmy na miejscu. Zawołam Rierola i powiem, że potrzeba pomocy w lecznicy. Ty wejdziesz wtedy do środka i poszukasz tego swojego przepisu. Ukryj się tam i poczekaj, aż odejdziemy kawałek. Pomocy! Nie może być dnia, żeby choć jeden z nich się nie udusił. Хорошо. O, jeszcze lepiej. A co, u mnie odmyczki pojawiły się? Nie, to почему? Nifiga sobie. Nifiga sobie. Recepty. Nie ma tu nic. Nie ma tu nic ciekawego. Nie ma tu nic. Хорошо. Nie ma tu. О, вот эту штуку мне бы собрать бы. Нельзя. Это всего лишь декорация. Да сейчас вернемся, дайте полазить мне. Это уже надо вернуться прямо-таки. Можно же с людьми поговорить. Хорошо. Нельсон. Эй, ты. Нельсон? Тутай? То ты! Jestem твоим должником. Wszystko dobrze się skończyło, co? Nie mam pojęcia, jak to zrobiłeś. Do końca życia będę twoim dłużnikiem. A Danos musiał maczać w tym palce. Weź to w nagrodę. Mi się złoto tutaj nie przyda. Oho. Dobrze ci się tu żyje? Wspaniale. Zawsze o tym marzyłem. Dziękuję ci. 300 złota mnie oddał. Ty tu nagrodę. F5. Czuję się pełny. O, życie восстановili. Niestety jestem... Hej, hej, ty. Co z Keselem? Widać jakąś poprawę? Niestety, na ten moment jego stan wciąż jest bardzo ciężki. Tak jak ostatnio mówiłem, powrót do zdrowia może mu zabrać wiele tygodni. Nauczysz mnie czegoś... Udało mi się zdobyć recepturę. Ciszej, bo jeszcze nas usłyszy. Widziałem, jak kręcił się przed chwilą na parterze lecznicy. Dobrze, pokaż ten przepis. Interesujące. Samo przygotowanie mikstury nie wydaje się bardzo skomplikowane. Po prostu ma sporo kroków, które trzeba dokładnie wypełnić. No, jest też kilka nieścisłości, jeśli chodzi o składniki. Nie traćmy czasu, róbmy ten eliksir. Nie tak szybko. Najpierw muszę rozgryźć, co zrobić z tymi brakującymi ingrediencjami. Kilka wygląda na błędy w tłumaczeniu, a część z nich jest nie do zdobycia w naszych rejonach. Będę musiał dokładnie przeanalizować ten przepis. Przyjdę do ciebie jutro i zastanowimy się, co dalej. Na dziś wystarczy ci wrażeń. Pora na odpoczynek. Lichwiarz ciągle jest na wolności, a ja mam spać? Nie dostrzegasz lekcji, jakiej udziela ci pobyt w klasztorze? To właśnie pochopne działania i chęć natychmiastowej zemsty doprowadziły ciebie oraz Kesela do aktualnego stanu. A Danos jest bogiem równowagi i zaprowadza ją na świecie za sprawą swoich żywiołów oraz nas, ludzi. Nie ma takiej siły, która mogłaby się oprzeć jego sprawiedliwości. Przestań na chwilę biec. Pozwól sobie odetchnąć, nabierz sił, czekając na przypływ. Wtedy będziesz miał ze sobą nie tylko dawną sprawność, ale i rozwagę. Poniatne. A gdzie ten czubaczok? Przydałoby się parę wytrychów. Сейчас будет вам отмычка. Чего не хватает? А если бахнешь вот эту штучку? Че? Говорит нет. А на улице там сундук лежал. Давай его спотрошим. Где же он был? Вроде здесь. Вот, что за сундук? Придалось бы еще пары вытрыхов. Давай. Потратил свиток целый на эту фигню. Кесель отдыхает. Wyspany? Z każdym dniem wyglądasz coraz lepiej. Czego nie można powiedzieć o tobie? Wyglądasz, jakbyś nie spał całą noc. Bo tak właśnie było. Od rana pracowałem nad tą recepturą i chyba sam Adanos czuwał nad mym umysłem, bo nie tylko nie zasnąłem, ale i udało mi się ostatecznie odczytać ten przepis. To jak? Możemy już ją przygotować? Tutaj pojawiają się dwa problemy. Po pierwsze, do sporządzenia wywaru potrzeba sporo składników. Chwilę mi zajmie skompletowanie całej listy tak,
by nie wzbudzić podejrzeń reszty magów. Większy problem będzie jednak ze stołem alchemicznym. Nie możemy użyć czyjegoś stołu? I ryzykować, że ktoś się dowie o naszych poczynaniach? Równie dobrze możemy wyrzucić recepturę do morza. Część składników powinienem mieć jeszcze z czasów ćwiczeń w nowicjacie, ale jest kilka, które musisz pomóc mi zdobyć. Czemu nagle zależy ci na zrobieniu tej mikstury? Nie tylko tobie zależy na wyleczeniu Kesela. To dobry człowiek i bez niego Archolos znajdzie się naprawdę w trudnej sytuacji. Mając to na uwadze, doszedłem do wniosku, że powinien zacząć podejmować działania najszybciej, jak tylko się da. Oprócz tego eliksir Dagoberta stanowi dla mnie dobrą okazję, bym udowodnił tym wszystkim starym i zrzędliwym magom, jak dobrym jestem alchemikiem. Bierzmy się do roboty. Spisałem dla ciebie krótką listę potrzebnych elementów wyposażenia i miejsc, gdzie możesz je znaleźć. Opracowanie sposobu na ich zdobycie pozostawiam tobie, ale pamiętaj, jeśli zostaniesz przyłapany na kradzieży, to będziemy mieli wielkie kłopoty. A, jeszcze jedno. Większość mieszkańców klasztoru została poinformowana, że nie jesteś nowicjuszem. Ale gdyby jakiś stary mag się co do ciebie pomylił, to nie musisz wyprowadzać go z błędu. Хорошо. Ja już тут наворовал na самом деле. Альманах, алхимические знания, скорее всего, в библиотеке. Деревянная ступка. Но это у меня есть. Перегонный куб. Алхимические мерные сосуды. Пипец. На дитон, не знаю что. Hey. Ну сейчас-то ворота пооткрывали. Да, какая-то там движня происходит. Hey. Próbuję zebrać jak najwięcej winogron. O co chodzi z tymi winogronami? To trochę taka nasza klasztorna tradycja podczas zbierania winogron. Ten nowicjusz, który zbierze najwięcej winogron, nie musi pomagać podczas jesiennych porządków. Co roku wygrywam ten konkurs, ale tego lata przybył do nas ten nowy chłopak. Chyba musiał pracować na jakiejś winnicy, bo zbiera winogrona jakby robił to od dziecka. Pożyczysz mi swój moździerz, jeśli ci z nim pomogę? Niech będzie, ale pamiętaj, żeby nie zrobić mu krzywdy. Tu, w klasztorze, bójki nie są tolerowane. Zawodnicy są gotowi? Coroczny konkurs zbierania winogron, czas zacząć! Curtis, dawaj pообщаемся się. I co ja z nim должен zrobić? Dawaj, czysto próbę. Tak, no, типа ja wszystko здесь сделал. Potem надо прийти будет. Tak, paladin. Кондак, опа. Nie wyglądasz mi na maga. Zostałem ciężko ranny i magowie pomagają mi wrócić do zdrowia. Kandak mnie nie pomógł. Moje ciało jest w doskonałym stanie, ale mój duch potrzebuje leczenia. I leczysz go alkoholem? Nawet paladyn ma chwilę słabości. Od czasu tej sprawy ze złotymi nosami nie mogę zaznać spokoju. Magowie ognia mówią, że wszystko jest w porządku. I powinienem porzucić tę sprawę, ale niech Inos wybaczy mi te słowa, nie zgadzam się z nimi. Mieliśmy nauczać o naszym panu wszystkich niewiernych, nawracać tych, którzy błądzą poprzez nasze słowa, przykład i święty ogień. Tymczasem zajmujemy się sprzedawaniem posążków i powiększaniem majątku kościoła. Przez to wszystko czuję, jakby mój ogień gorliwości dogasał. I zupełnie nie wiem, co z tym począć. Nie mogę powiedzieć o tym moim braciom. Co by sobie o mnie pomyśleli? Albo co by było, gdybym swoje zwątpienie przelał w serce któregoś z nich? Dlatego, gdy zobaczyłem, że wracają do mnie dawne demony i znowu sięgam po butelkę, natychmiast zabrałem swoje rzeczy i przybyłem tutaj, do klasztoru. Szukałem miejsca odosobnienia, gdzie mogę spokojnie się pomodlić, odciąć od świata zewnętrznego i przemyśleć wszystko od początku. Chyba nie wychodzi to najlepiej. Nie musisz mi o tym mówić. Przynoszę hańbę własnemu zakonowi. Zawsze możesz zacząć od pozbycia się tej butelki. Masz rację. Zbyt długo pozwalałem, by ten przeklęty płyn mnie więził. Weź go. Muszę się pomodlić. Хорошо. Jak się mają sprawy? Muszę przyznać, że na ciebie liczę. Ладно, на этом тогда окончу. В следующей серии продолжим будем искать необходимые нам ингредиенты для изготовления зелья и так далее. Проходить квесты. Всем спасибо, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментируйте. Буду вас ждать снова.